vaatame korra, kuidas meil objektid ja ka klassid siis käituvad. Ja ma teen ühe näite, sellise, kus meil on näiteks olemas siuke klass nagu student. Ja oletame, et tal on mingisugused andmed. Ja need andmed on siis sellised, et tal on olemas nimi, name. Ja teeme siukse asja, et tal on näiteks on siuke kool või selline keskkond, kus meil on siis kolm innet. Et siis nimetame seda grade 1, grade 2 ja grade 3. Ja ongi, et sõltumatult, mis keeles me seda teeme, see võib olla kas Java või Python või C-sharp või mis iganes, et need on siis andmed, et tavaliselt meil on objektiga koos käivad mingisugused andmed. Ja nüüd, kui mina kirjutasin praegult siia meil siuks asja nagu student, siis tehniliselt mina kirjutasin praegult ära klassi. Klass on siis see kirjeldus, klassiga me lepime kokku, missugused andmed, missugused, nii-öelda, missugune see olek ja missuguseid operatsioone me saame siis selle objektiga teha. Ja oletame, et meil on siis veel siin siuke, ütleme, et kui need on siin andmed, ma tõmme siia tiiri vahele, siis allpool on siis meil olemas meetodid. Ja meetodid on siis need asjad, mis siis teevad midagi. Et kui me siin hoiame ainult andmed, need on nagu siuksed pesad, kuhu me saame midagi sisse panna, siis see meetod on ka sisuliselt nagu siuke mingi must kast, kuhu ma saan pöördumise teha, siis ma saan sealt midagi vastu. Näiteks oletame, et meil on siuke meetod nagu näiteks sõltuvalt innetest, meil on vaja teada näiteks tema keskmine hinne. Et ongi näiteks nimetame seda siis AVG grade. No, nimetan teda praegult selliselt, et meil on suured, tähendab väikse tähega hakkab meetod, iga järgmine sõna kirjutatakse kokku ja siis hakkab suure tähega. Aga no, see pole ka vahet, see võib erinevas keeldes jälle erinev olla. Ja see siis tagastab meile midagi, et see on meil siis meetod. Ja no, ütleme, et kui ma peaks ütlema, siis kui näiteks siin on andmetüübid, siis see on sõne, need on näiteks oletame täisarvud, no siis see keskmine tõenäoliselt tagastab meile ujukama arvu. No, siin võib olla näiteks veel siuke meetod nagu get name, näiteks kui me kasutame getterit, ja samamoodi võiks näiteks olla siis eks ole set grade 1 näiteks. Siia ma saan siis midagi sisse anda. Ja no see nagu nimi ütleb set grade 1, siis võiks tähendada seda, et kui ma selle välja kutsun kuskil, annan talle näiteks siia mingi kolme ette, siis see kolm kirjutatakse meil grade 1 sisse, ehk siis siia. No, ma ei hakka seda noolt nii kaugel tõmba, ma võibolla tahan kasutada seda ala. Ja kui ma siia annan kahe, siis see kirjutatakse siia. No muidugi ongi, et samamoodi võiks olla siis set grade 2 ja grade 3 ka. Muidugi, kui tahate elegantsemat koodi teha, siis te teete sellest gradeide, kolmest gradeist teete pigem mingisuguse listi või analoogse järjendi, kus te siis saate neid lisada rohkem kui kolm. Et seal võib olla ka üks inne, võib olla 17 innet ja nendest oskate keskmist võtta. Aga mul joonistamise mõttes ja lihtsuse mõttes on hea asju mitte keeruliseks ajada, ma siis ütlen, et siin on üks väärtus, siin on teine väärtus, siin on kolmas väärtus. Et meil on alati kolm minnet õpilasel või tudengil. Ja mis moodi siis nüüd töötaks? Et kui ma nüüd loon mingisuguse tudengi oma koodis, näiteks ütlengi, et teeme näiteks S1, teeme S2 ja teeme näiteks, no piisab meil kahest küll. Nüüd see hetk, kus ma olen ära kirjeldanud sellise koodi, siis me võime selle average grade'i võime siin ka välja joonistada. Et average grade näeks siis välja midagi sellist, et joonistan see siia järgi. Ehk selle, ta võtab siis liidab juurde, ma lühendan, et G1 plus G2 plus G3 ja jagame ta kolmega. Ja selle me siis tagastame. See on siis nagu return. See on siis selle meetodi sisu. Et ta võtab, liidab need kolm tükki kokku, jagab kolmega. Tavaline keskmine, et see midagi erilist me ei tee. Vahet isegi ei ole, mis selle meetodi sisu on, aga lihtsalt tahtsin näidata, et me saame selle ära kirjeldada siin. Ja nüüd, kui ma loon uue õpilase, S1, oletame, et ma olen, oletame, nimi on Ago, oletame, et olen siuksed hinded nagu 1, 2 ja 3. Ehk siis, kui ma nüüd prooviks luua seda objekti siin, näiteks kuidas ta mälus välja näeb, siis ma ütlekski niimoodi, et siin on, eks ole, name, niisugune tabel nagu. See on siis grade 1, grade 2 ja grade 3.
no tegelikult võiks need ka eraldi väärjutuse panna, et, et see on siis nagu ühe õpilase andmed. Ma võingi mõelda sellest, kui näiteks Exceli tabelist. Ja kui ma teen siia näiteks Kati, siis tamal on näiteks 4, 4 ja 5. Ja vähe usinem õpilane alt kui aga. Eeldusel, et muidugi kõrgemine on parem. Ja nüüd see S1 on siis meil mälus, mingis kohas on need väärtused. Nüüd mälus on tegelikult ka see average grade. Et kui ma nüüd kutsun välja sellele S1, no tavapäraselt see käib nii, et S1.average grade. No oletame, ma printin ta lihtsalt välja või, või mis iganes ma teen või panen ta mingisse muutu SX. Siis mis juhtub on see, et ma lähen nüüd selle meetod juurde. See meetod on meil kirjeldatud siin. Ja nüüd see hetk, kui ma hakkan seda arvutama, siis need G1, G2 ja G3 võetakse siis sellelt samalt reaalt. Ehk siis siia ta saab, eks ole 1 plus 2 plus 3. See tuleb siis 6 on jagab 3-ga, siis ma saan siia 2. Average grade on 2. Nüüd kui ma lähen Kati juurest seda sama asja arvutama, kutsun samamoodi välja S2, average grade. Siis juhtub samamoodi, et ta leiab üles selle nii-öelda minu klassi kirjelduses selle koodi, aga nüüd ta lihtsalt need väärtused võtab, eks ole siis vastavad ta enda reaalt. Ehk siis saab 4 plus 4 plus 5. See annab meile siis, mis ta annab 13. Ja saan siis, eks ole 13 jagatud 3-ga. See on siis midagi 4,333. No saame, oletame, et see on 4,33, on siis Kati keskmine hinne. Nii et siin, jah, mida ma võib-olla tahakski välja tuua, et kuigi meil, eks ole, koodis me kasutame küll siin nagu seda grade 1, grade 2, grade 3, et just kui on nii-öelda, me juba siin opereerime objektiga, tegelikult selle hetkel, kui me klassi oleme kirja panud, on ikkagi nagu kirjeldus. Ja päriselt see arvutus või ütleme, objekti väärtused saavad alles tulla siis, kui kood käima pannakse. Kood käima pannakse, siis tekib objekt, mälus. Mälus see on siis üks objekt. Ja nüüd, kui ma pöördun selle X-iga või tähendab selle S2-ga, siis ta nagu läheb mul selle, noh, mälus ongi, noh, minul on siin antud juhul ilus siuke tabel, ja mälus ta ei pruugi nii ilusti olla. Ja kui ma nüüd pöördun selle S2-ga, siis ta S2-ga leiab kõigelt üles selle objekti siin. Noh, see S2 on tegelikult viide meil. Mälus kuskil. S1 on samamoodi viide. X1 siis viitab siia objektile. S2 viitab siia objektile. Nüüd ta selle average grade'i leiab üles, see on siin selle objekti juures või noh, ütleme täpsemalt on see niimoodi, et see kirjeldus on meil olemas kuskil klassi juures, ehk siis see klass on meil ka ikkagi mälus teada, ehk siis see meetod on meil mälus teada. Ta kutsub välja selle meetodi, aga lihtsalt siin meetodi sees, selle hetkel, kui ta hakkab kasutama neid G1, G2 ja G3, siis need ta võtab antud siis objekti küljest, ehk siis antud mälu pesadest. Ja noh, siin võib veel mõelda niimoodi, et, et kui ma kasutan näiteks kuskil siin ees viidet this G1 ja nii edasi, siis see this, kuidas ma nüüd ütlen, siis see this siin puhul ongi see sama asi, mis viitab ka siia. Et ongi, kui ma ütlen this G1, siis ta leiab siit mälus selle asja üles. Aga me seda this ei pea kirjutama, panen ta siis nii-öelda sulgudesse, et kui mul siin neid samu muuteid ei ole, siis kui ma G1 kirjutan, siis ta ka viitab nii-öelda tegelikult selle this'i kaudu sellele väärtusele ja sellele ja nii edasi. No samamoodi get name on ju, siin on return name. Noh, siin on siis samamoodi, et kui ma pöördun siin S1 kaudu, ta leiab mälus selle üles ja nüüd kui ta leiab ka selle kirjeldus üles, siis see name on siis vastavalt sellest mälupesast võetud. Ja kui ma S2 kaudu tulen siia, siis see name võetakse sellest samast objektist, mille kaudu ma tema poole pöördusin. Et see on umbes niimoodi, et, et ongi, et kui meil on kaks tudengit kuskil koridori peal ja ma pöördun selle tudengi poole, küsin, mis su nimi on, siis ta ütleb enda nime. Ta saab öelda ainult seda, mis temal on teada. Minu mälus on, minu nimi on Ago ja kui Kati poole pöördutakse, siis tema mälus on, tema nimi on Kati. Ma hinnete osas võibolla ma natuke võin luisata, et kui mul on nagu siuke seis, siis ma võibolla tahan öelda, et minu keskmine hinne on tegelikult võibolla 3 vähemalt. Aga ongi, et kui ma nüüd ausalt teen mängu, et siis ongi see, et, et mul on mingisugune näiteks, ma ei tea, õpilas või mingi päevik, kus on kirjas need hinded ja siis ma sealt arvutan enda keskmise.
Kati saamoodi, tema on oma päevik, tema arvutab oma keskmise hinde. Nii et, et siin on oluline see, et kui me viitame objektiga, siis leitakse mälust üles see objekt. Antud juhul, kui pöördutakse minu poole, siis mina olen see objekt, nii-öelda mälus. Ja vahet pole, kuidas minu poole pöördutakse, kas Ago või härra Ago või õpetaja või nii edasi. Et siis mõte on sama, et, et see viide pole oluline. Viide on lihtsalt selleks, et leida üles see objekt. Ja objekti kaudu siis minul on siis kõik see vajalik info, et teha neid operatsioone. Ja ongi, et me võime mõelda niimoodi, et see on see nagu see päevik. Et päevik on meil siis ühine. Et ongi, et kuna me õpime samas koolis, siis nii minul kui Katil on täpselt sama päevik, see on see, miks meie see arvutusvalem on sama. Et meile kehtivad samad reeglid. Kui meil oleks mingi teine kool, no siis me muidugi võibolla ei saaks seda nii hästi struktureerida. Näiteks mina käin ühes koolis, Kati käib teises koolis, siis me võibolla peaksime selle kogu andmestruktuuri natuke teissuguseks tegema. Aga et ühes koolis õppivad õpilased, nendele kehtivad samad reeglid. Ja siis me saame väga lihtsalt teha, et me kirjeldame klassis ära selle arvutusvalemi, võime nii öelda. Ja siis, kui me hakkame seda päriselt arvutama, siis me võtame igasse nii-öelda pesasse või igasse nii-öelda muutuesse, võtame siis väärtused vastavalt sellelt realt, millega me opereerime.